Mo dir ki pe asasinn lademokrasi, parski ou ena enn seri de bann lalwa ki'nn pase set ane-si, ki bann lalwa diktatoryal, ki pe vinn anlev bann drwa fondamantal de bann sitwayin morisien. Alor, taler, si ou le, mo kapav nek fer enn ti recap lor ki bann zafer ki'nn pase, me la, nou konsantre lor sa lalwa IBA la. Ena, mo explik lalwa la, si mo kapav, avek ou permision dabor. Apre, la, nou kapav vinn lor kifer zot pe fer sa e kifer zot dekontrole. Kifer pe asasinn lademokrasi. Kifer zot dekontrole dan zot latet. Me, parski li inportan, Archibald, hein, boukou dimoun pe swiv sa deba la depi kelke zour. Ena boukou oditer, zot pa tro konpran kot danze la ete. Petet la, an bullet point, konkretman, ou kapav dir nou ki bann zafer ki danzere dan sa lalwa la. Ale, nou koumans li par ladire de lalisans de enn radio prive. Si ou get sa lalwa la, li dir ou aster ki'nn fer li vinn 1 an. Alor, lontan li ti 3 an, aster li vinn 1 an. Me si ou get ninport ki biznes, Nawaz, enn lisans de 1 an, li limit loperasion de sa lantrepriz la, de sa biznes la. Pou enn radio prive, li parey, parski ou bizin anplway staff, ou pou bizin investir dan ou bann lekipman, ou ena, biensir, kote teknolozi zordi ki sanze regilierman, ou pou bizin investir, ou bizin pran overdraft, labank pou bizin pret ou kas, di kote finansier. Me si ou mem ou pa kone ou lisans dan 1 an, li la, li pa pou la, me ki labank pou pret ou kas? Se enn asfiksi finansier e osi operasionel. Aster, deziem zafer ki ou trouve dan sa lalwa la, li dir ou la, sou seksion 7 de sa bil la, non selman pe tir lisans 3 an, pe fer li vinn 1 an, me li dir ou koumsa ki 90 zour avan ou lisans expire, ou bizin fini demann ou renouvelman. Savedir, anefe, ou ena zis 9 mwa ziska ou redemann sa renouvelman de lalisans la. Dan enn kote operasionel, pratik, pe vinn asfiksie bann radio prive. E tou sa pou ki ou vinn seki nou apel an angle subservient to the government of the day. Parski ou pa pou kapav pran le risk ki ou lisans pa et renouvle. Ou ena kantite staff, ou ena tou enn biznes ki pe roule la. E sa, ena enn kondision mintnan ki atase o renouvelman de lisans, nou pou vinn lor la dan enn ti moman. Taler nou get bann kondision renouvelman. Notaman. Wi, nou pou vinn lor bann, kouma li kapav tir ou lisans fasilman. Sa osi ena dan sa lalwa diktatoryal la. Wi, prosin pwin. Me deziem pwin ki inportan, se ki kan ou pe get bann lamann ki zot pe mete. Enn lisans, mo krwar, li 800 000 roupi, si mo pa fer erer. Inn ogmante dernierman. Inn ogmante, inn vinn 800 000 roupi. Ogmantasion de 100 %. De 100 %. Set ane, la, o debi. Alor, lalisans limem, li 800 000 roupi. Me selman kan ou pe get dan lalwa la, seki zot pe mete kouma bann penalite aster, li dir ou koumsa, li kal ziska 500 000 roupi. Alor, sa se enn zafer ki pa ti ena avan. Zot inn kree enn sistem kot enn dimoun kapav vinn fer enn konplint si li pa dakor avek seki inn broadcast lor ou radio. Li ena 30 zour pou li fer enn konplint. E kan sa dimoun la inn fini fer sa konplint la, oubien direkter IBA limem li inn trouve, li dir ou li ena ground to believe ki finn ena enn kontravansion de set lwa, oubien mem bann zafer, li dir ou enn zafer ladan, si li trouve enn dimoun pa enn fit and proper person. Me li pa'nn definir ki vedir enn fit and proper person. Dimoun kapav trouve Nawaz, Mervyn, pa bann fit and proper person. Donk, li kapav baz lor la pou pa renouvle ou lisans. Wi, li kapav baz lor la toutswit pou li koumans. Me li dir ou sa, li baze lor kwa sa pou definir enn fit and proper person? Li pa definir dan lalwa la, li deside seki fit ek seki proper pou li. Alor, la, li koumans, ouswa enn dimoun fer enn konplint dan 30 zour kan li ekout enn emision a laradio. Lerla, seki arive, seki li avoy sa kot the authority, IBA, li, li pou avoy ou enn notis. Li ti enn notis, li avoy licensee la, e ou ena enn ti letan pou donn written representation. Ou gagn drwa donn ou reprezantasion. E swit a sa, li pou donn ou enn notification si li pe met sa nouvo zafer ki apel enn administrative penalty la. Alor, kan li donn ou sa notifikasion la, si ou, kouma licensee, ou santi ou aggrieved, ou ena 21 zour pou ki ou ekrir sekreter IBA, lerla ou al divan sa nouvo panel ki'nn mete la, hein, Independent Broadcasting Review Panel. Aster panel la, li, limem li fer lanket, limem li pou zize, limem li pou administre santans, limem li exekisione tou. Me la ou ena enn gran problem, se pa zis drwa bann radio prive ki ou pe anleve la, ou pe anlev drwa zidisier. Parski se enn lakour zistis, kouma Ashok inn dir taler la, ki ena pouvwar pou li administre santans, et cetera. La, seki arive, ou trouv lexekitif, setadir gouvernman di zour, ki li pe al pran pouvwar di zidisier. E se larezon ki fer mo dir pou ena enn kontestasion legal devan Lakour Siprem lor sa bann seksion la, parski la, se enn interferans a separasion de pouvwar ant lexekitif e le zidisier. Me kan ou get bann lezot seksion ki ena dan sa lalwa la, Ena enn seksion ki mo ti anvi dir, ki mo pa kone kisannla inn ekrir sa, kouma zot inn ekrir sa, fode zot inn tom lor zot latet mem. E mo poz mwa lakestion, kouma sa inn resi pas scrutiny du State Law Office? Si ou get 7(4), li dir ou, "The authority may, notwithstanding any pending judicial process." Notwithstanding any pending judicial process, savedir, kanmem ki ena divan lakour, kom prose zidisier, pa kas latet ar sa, IBA, li gagn drwa take into account any sanction imposed by it on a licensee for the purpose of determining whether or not to renew a license. Si nou kapav met sa sinp, savedir si ena enn potential breach ki'nn komet e ki ou'nn konteste sa devan lakour, li kapav pa fer fi de bann prosedir ki devan lakour la, ek mem sa, li take sa into account pou ki li pa renouvle ou lisans. Mo explik ou labsurdite de seki inn ekrir la. Li pe dir ou koumsa, pe inport ki prose zidisier ou'nn antame, li pou li, li pa pou get sa, li. Li met sa dan lalwa la, li pa pou get sa, notwithstanding sa judicial process la. Li, li dir ou koumsa, li pou al delavan, li gagn drwa pa renouvle ou lisans. Me li pa enn outraz a lakour? Me lalwa ki pe vote par parlman, mo pa kone konbien avoka asiz dan sa parlman la. Kouma kapav vot enn zafer koumsa, ou kapav al anlev enn pouvwar zidisier koumsa, e ou dir ki, kouma dir, ou pe met de kote sa prose zidisier la, me ena boukou avoka ki trouv dan leran de lamazorite. Eski kan zot trouv enn zafer an zot am e konsians, e selon serman ki zot inn pran pou vinn avoka, zot gagn drwa vot enn zafer koumsa? Me, ou kone, mo dir ou, fransman, Mervyn, li depann sak individi. Enn avoka, li ena enn duty pou ki li fer lalwa respekte, lalwa existan. Li pa kapav al asiz dan parlman, pas enn lalwa ki pe anlev enn pouvwar avek le zidisier e li vot pou sa. Mwa, mo panse, konsians ninport ki avoka, li bizin anpes li fer enn zafer koumsa. Me ena enn lot pwin ki tre inportan, si ou get seksion 29(4), li dir ou sa sanksion la, li given effect immediately. Right? Savedir ou kapav al devan panel, e panel, li pou pran so letan pou li deside, apre ou kapav al demann judicial review Lakour Siprem, me selman sa, si li pran sa sanksion la, li given effect immediately. Ou pey touzour. Me, wi, ou pey ou 500 000 touzour. Wi, apre ou al konteste. Li pa pending judicial review, so. Non, rien. Non, me ni IRP la osi. Wi. Savedir, antretan, ou'nn fini et sanksione. Me mo poz enn kestion, mo pran lexanp bien kler. Nou pran le ka de Pravind Jugnauth limem, kan li ti gagn 12 mwa kondanasion avek lakour intermedier. Wi. Be, li ti fer lapel. Be, li pa ti al dan prizon pou 12 mwa. Wi. Sanksion la pa ti ankor pran efe. Li fer lapel. De lot kote, kan DPP desid pou pourswiv kes la devan Privy Council, Pravind Jugnauth inn vinn minis finans, apre vinn premie minis. Malgre ki so lapel ti ankor pe ekoute, Privy Council pa ti ankor determine. Me isi, kouma ou kapav dir ki li given effect immediately? Ki ou pa gagn drwa, ou bizin al pey ou 500 000, malgre ou'nn fer lapel. Me kouma ou kapav ena de kalite tretman? Mo vinn lor seki Dick Ning Shu Wah inn dir lor Konstitision, seksion 12, freedom of expression, kan li pe dir ou, li lir enn bout ar ou pou dir ou koumsa ki gouvernman gagn drwa met bann lalwa lor grounds de public safety, public order, public morality. Me li pa lir li net. Li pa lir li net. Parski kan ou kontign lir li, li dir ou koumsa, except so far as that provision is shown not to be reasonably justifiable in a democratic society. E samem deba la. Li bliye tes la mem. Samem, li bliye tes la. Se esansiel, hein? Me, nou, asok avoka, mwa, mo avoka, me lakonstitision, ou kapav enn avoka, ou pa konn ou konstitision. Wi. Ou kapav enn avoka, ou vinn lir lamwatie konstitision lor radio, zis pou zet lafime dan lizie dimoun, ou pa lir tes lalwa la mem ki dir ou, except so far as that provision is shown not to be reasonably justifiable in a democratic society. Me samem deba la, eski seki zot pe fer, li enn zafer ki demokratik, wi ou non? Alor, sa, se la premie soz. Wi. Aster mo vinn lor lalwa la mem. Mo anvi vinn lor bann pwin konkre, hein. Wi, wi. Nou pa les nou distrer par bann zafer. Ah non, me si nou pa compliant ar lakonstitision, nou supreme law, e nou pe mislead piblik lor la, la tou fose. Donk, sa, alor, wi, se inportan fer sa pwin konstitisionel la resortir, ki pa ekout seki Dick Ning Shu Wah inn dir ou, li dir ou, tou lalwa, tou drwa dan konstitision, li bizin, ek tou exsepsion, bizin reasonably justifiable dan enn sosiete demokratik. Alor, e la, ena enn pwin, e sa mem diktatir. Atann, atann, enn pwin tre inportan ki mo ti anvi souleve, Rocher Badin. Wi. Direkter IBA, dapre sa bil la, wi, li pou kapav fer enn aplikasion devan enn ziz an sanm pou obtenir enn lord akote enn dimoun pou oblize disclose evidence. Alor la, mo anvi konpran, disclose evidence ki ve dir. Ena dimoun pe interpret sa, setadir ki, par exanp, enn zournalis pou oblize devwal so sours linformasion. Eski li pa kler dan sa Bill la? Non, li kler, li tre, tre kler, Nawaz. Les mo dir ou, li dir ou, where a person refuses to give evidence or to communicate or produce any record, document or article on the ground of confidentiality. Confidentiality, wi. Ki ve dir sa, on the ground of confidentiality? On the ground of confidentiality, sa ve dir ou, Mervyn, ou pe fer enn emision, ou gagn sertenn informasion avek enn dimoun ki vinn donn ou bann prev, plis inn donn ou dokiman petet, kouma inn dir la, record, document, et cetera. Aster ou ale, ou al fer ou emision, parski ou ena dokiman. Mwa, mo'nn deza tann ou konbien fwa ou dir, get sa, mo ena dokiman dan mo lame ki dir sa, be aster mo pe poz lakestion a enn dimoun lor mo plato. Dan enn reynion prive politik, enn dimoun donn mwa enn recording. Non, ou gagn pa enn blister so papie STC. Mo oblize vinn dir kisannla donn mwa sa recording la. Non, nou pran bann lexanp konkre. Ou gagn dosie lor Angus Road. Hein? Ou gagn papie pa enn blister. Ou gagn zafer lor Kistnen Papers. Ok? Be la, seki li pe dir ou la, li pe dir ou koumsa, aster, ou pou bizin vinn dir kisannla ki'nn donn ou sa. Ou pou bizin vinn dir kot ou'nn gagn sa dokiman la. E si ou pa dir? E si ou pa dir, be ou'nn tase. Be samem ki apel... Non, tase la, tase la ve dir kwa, non? Parski mo krwar konpran ki ena prizon tou. Li dir ou, where a person refuses to give evidence or communicate or produce any record, document on the ground of confidentiality, direkter IBA may make an application to the judge in chambers for an order directing that person to disclose the evidence required. Me se enn ziz an sanm ki pou deside. Wi, be ziz an sanm, ou ki ou pou fer, ou pou al donn non dimoun ki'nn donn ou la? Ou pou al revel ou sours? Non, me non, eski ou pou fer li? Non, eski ziz an sanm pa ve dir li pou otomatikman donn sa lord la? Non, be li pe dir ou la, li pe dir ou, apply for an order directing the person to disclose evidence required or communicate or produce record for the exercise by the authority of its regulatory powers. Me konpran mwa bien, kan li fer sa aplikasion la pou sa lord la, li ex parte sa, ou pa laba ou? Ou pou laba ou? Non. Non, li ex parte, deryer ou ledo ki li pe fer aplikasion la. Li met enn lafidavit, li al devan enn ziz an sanm, li dir, mo le ki Nawaz Noorbux, Radio Plus, Mervyn Bitton, Top FM, vinn disclose kot li gagn Angus Road, kot li gagn Kistnen Papers, kot li gagn pa enn blister. Lerla ou aster ou ena enn problem la, ekout mwa bien. Right? Parski aster, ou bizin pran enn desizion kouma enn zournalis la. Ki ou pou fer aster, ou gagn sa lord la, la, ou gagn sa papie la, isie vinn servi ou la. Eski ou pou al revel non ou informater, ou pou al revel non ou sours, ouswa ou pou dir non, mwa enn zournalis, mem li gagn lord lakour, mo pou al dan kaso? Savedir ou'nn tase, sa mo dir ou'nn tase. Parski si ou al revel ou sours, ou'nn fini kouma zournalis ou. Parski sa vinn donn ou linformasion aster. De lot kote, si ou pa fer li, be lerla ou pa compliant ek enn lord de Lakour Siprem. Be savedir, ou kone, enn kote ou'nn bez dan karay, lot kote ou'nn bez dan dife. Me les mo reponn Dick Ning Soo lor de trwa zafer, parski mo kone mo pa pou gagn letan fer li apre. Premierman, li dir ou koumsa, Langleter. Mervyn inn poz enn kestion, lisans 1 an. Be les mwa mo dir ou, mo'nn tcheke mwa. Langleter, Lamerik, Kanada, Lenn, ou pe koz lisans radio ant 5 a 10 an. 10 an. Ena pei 5, ena pei 7 an, ena pei 10 an. Alor, pa vinn anbet lepep. Koz laverite. Seki ou pa kapav konpar Ofcom, regilater angle, avek zot sif dafer, avek zot sistem laba, ki boukou pli transparan ki Moris. Business model est Ah, le business model, le tou diferan. Kan ou pe donn lisans 1 an, laba pe donn lisans 10 an. Deziem zafer, mo dir ou, nou get enn kou, dan ki pei dimond nou get sa lalwa la, la seksion 30 F 4 ki'nn amande, li dir ou sa review panel ki set up, seki zot pe al set up la, la, ki pou al ekout, fer lanket, fer tousala la. Li dir ou koumsa, shall not be bound by the rules of evidence. Gete zot inn amande la, 30 F 4, shall not be bound by the rules of evidence. Me selman, anmemtan, li pe dir ou koumsa, savedir sa review panel la, li fer seki li anvi li. Li pa bound by the rules of evidence, selman li pe oper kouma enn zizis. It may be guided, me li pa shall bound. Wi, wi, shall, Shall not be bound. Shall not be bound by the rules of evidence. Me sa dan ki pei ena sa kalite espes barbarik lalwa la? 30 H, aster dir ou ki li gagn drwa administer oath. Ala la, review panel gagn drwa fer ou pran, pret serman devan li. Lapolis, kan fer lanket, pran statement. Isi, li pe fer ou donn evidans sou serman. Eski ou ena drwa o silans? Atann, mo dir ou la. Get seksion 2, li dir ou li kapav summon any person to appear before li. Li tir summons tou, li vinn lakour li. Aster 30 J, sa ou pou gagn sok sa, Nawaz. Me aktielman, Ashok, atann, ou kapav reponn taler, le Complaints Committee aktielman kapav summons dimoun. Summons pou fer kwa? La, mo pe al dir ou la, kan ou summons li, ki pou fer, ki pou vinn fer? Li dir ou 30J, offences relating to proceedings of review panel. Any person who, without reasonable cause, refuses to take an oath, si ou refiz pran sa serman la, before the review panel, or, ekout mwa bien la, to answer fully and satisfactorily, to the best of his knowledge and belief, any question put to him. La, aster kan ou gete so lamann ki ete, 100 000 roupi lamann, prizon 3 an. Mo redir ou, si ou al laba e ou pa'nn pran sa serman la, savedir kan ou reponn, ou bizin reponn sou serman. E dezieman, ou'nn refiz answer fully and satisfactorily. Ki vedir sa, fully and satisfactorily? Satisfactorily, pou kisannla? Satisfer kisannla? Ou pe reponn, ou donn ou repons. Li kapav vinn dir ou repons pa full. Si apresi. Ou repons pa satisfezan. Right? E lerla 3 an prizon. Donk, ou kone ki, savedir enn dimoun pena drwa gard lesilans. Enn dimoun, nou drwa konstitisionel against self-incrimination, alon dir, nepli existe dapre sa lalwa la, la. 30JB. Ou oblize reponn. Lapolis pa gagn drwa obliz ou reponn. Kan ou al lapolis, ou kapav dir, mo pou gard mo drwa o silans. Ou kapav, se enn drwa ki enn dimoun ena sou nou konstitision. Eski li gagn drwa, li dir, mo pa anvi inkriminn momem? Lapolis mem dir ou, pena enn zafer apel caution enn dimoun. Ou ena ledrwa gard lesilans, ou ena ledrwa enn avoka, ou ena tou seki ou dir pou servi kont ou dan sa review panel la, li pou apel. Non, me la pena caution, pena nanye isi la. Non, ki ete li? Se ninport ki zournalis. Lao lalwa, lao lapolis, lao tou. Sa ki Jugnauth pe mete dan sa pei la e ki tou sitwayin morisien. Seki inportan, donk, enn zournalis ki'nn travay lor enn size, inn eklat enn skandal, dizon, inn gagn enn dokiman avek enn fonksioner. Wi. Li pou protez so sours. Donk, ou al devan sa review panel la. Ou pran serman, ou pret serman. Be, parski si ou pa reponn fully ek satisfactorily, ou bizin dir ki fonksioner inn donn ou sa. Ou bizin dir ki fonksioner inn donn ou sa dokiman la. Ou trouv enn pei demokratik kapav aksepte sa kalite absurdite la? Non, ou oblize donn non sa dimoun ki'nn donn ou dokiman la, par exanp. Be ou ena swa al dan prizon 3 an, ou swa, si ou pa donn, ou al dan prizon. Pena public interest dan bann zafer ki nou klase dan public interest. Ou pena ledrwa exers ou drwa o silans, ou pa pe konpran. Ou pret serman, ou oblize reponn fully and satisfactorily, dapre li. Ki satisfactory pou ou, ki satisfactory pou li. Atann, mo dir ou enn dernie zafer avan mo termine la. Mo'nn tann mo kamarad Dick Ningsoua dir li reprezant gouvernman. Mo'nn tann li dir sa, mo'nn ekrir li la. Ou si ou'nn dir sa. Apre, mo'nn tann li dir ki gras a gouvernman MSM ki bann radio pe travay kouma pe travay. Me enn zafer mo pa pe konpran. Wi, nou konn live broadcast parlman. Mo fek get sa la, me limem li enn manm IBA, Independent Broadcasting Authority. Ou asiz lor manm, ou reprezant gouvernman kan ou enn manm IBA, be ki ou pou al reprezante divan IBA ou radio? Ki reprezantasion ou pou al fer divan Dick Ningsoua, enn manm IBA, kan li'nn fini dir ou la, li reprezant gouvernman, li reprezant gras a gouvernman MSM, e li travay pou Pravind Jugnauth, li pe defann Pravind Jugnauth, li. Be lamem tou inn fini fose. Gard sa bien, seki mo'nn fek dir ou la, ninport ki kes ou gagn, ou al lakour, premie zafer ou konteste so lindepandans. Deziem zafer, li chairman ICTA. Be chairman ICTA, li pa sipoze ena enn sertenn lindepandans, li? Kouma li kapav, li dir ou, li vinn lor plato zordi devan tout lanasion morisienn, li dir mo reprezant gouvernman, li dir ou mo gras a MSM. Wi, li siez, lamem lepep li siez lor board IBA. Wi, ou kone Pravind Jugnauth pa pou ekout ou li, parski li ena enn lazanda. Se enn lazanda ki pe met an plas pou kontrol bann rezo sosio avek Cybercrime, Cyber Security Act, e pa mem kelke zour apre, avek lalwa IBA pou kontrol bann radio prive. Mo poz ou enn kestion. Ki irzans ti ena? Ki irzans ti ena pou enn Premie Minis vinn ek enn Certificate of Urgency dan enn peryod kot kantite dimoun pe mor dan sa pei la? Parski lapriorite de priorite, se problem Covid anpes dimoun mor ek nou bann lopital inn satire e nou pe fer fas enn kriz extraordiner dan listwar nou pei. Enn Premie Minis ki fer? Li al met enn Certificate of Urgency pou amenn sa lalwa la devan parlman, dan sa peryod kot dimoun pa kapav manifeste, akoz ena sa lalwa 50 dimoun la. Sinon, an tan normal, be ou ti pou ena de milie, de milie dimoun ki ti pou al proteste kont sa lalwa la lor sime. Me enn zafer ki zot, ou kone, bizin explik dimoun, si ou donn mwa zis 2 minit, mo pou explik enn zafer. Kan mo'nn dir bann asasin de la demokrasi, mo'nn dir li baze lor enn fonksionnman dan enn gouvernman. Nou koumanse lepok eleksion, mem kan ena de milie, de milie de votan pa'nn kapav vote. Sa, se enn gran tors a la demokrasi, sa. Ou kapav donn 10 000 rezon ki fer sa inn arive, me kan enn dimoun pa'nn resi exprim so drwa de vot, se enn antors extraordiner a la demokrasi. Alor sa, se le debi. Apre, nou gagn peryod Covid. Zot vinn ek enn lalwa pou dir ou zot kapav pran kantite kas zot anvi depi dan Labank Santral. La, nou gagn rapor lodit de Labank Santral, 55 miliar inn write off. Sa, nou pou koz sa pli tar. Tou seki inn dir ou fos. Sa 28 miliar ti pran, ti dir ou pou rande kas la, tou sa la manti, sa pa'nn rande nanye, tou inn bizin write off. Right? Alor, enn gouvernman pas enn lalwa pou li kapav pran konbien kas, 80 miliar, met dan MIC, e li dir ou, mo pa oblize reponn ou lor kisannla inn gagn sa kas MIC la. Li pa pou dir ou li. Aster li dir ou, li'nn pran 60 miliar met dan bidze. Apre, li pas enn lot lalwa, li dir ou, kone, mo kapav pran konbien det mo anvi. Pena sey debt ceiling, li anlev li. Me si ou pa pe gagn zafer ar diktater, ki ou pe gagn zafer? Aster ou vinn lor sitiasion Covid. Les mo dir ou enn sel zafer. Mo ekout Radio Plus, mo ekout Top FM, mo ekout Radio One osi. Bann lezot radio la, mo pa tro ekoute. Me mo kapav dir ou, fransman, konbien mo'nn aprann atraver zot radio, lor ki kalite soufrans lapopilasion morisienn pe fer fas. Ena dimoun, mo'nn tann pe koz lor radio, lekor zot papa dan lopital inn disparet. Me kot ti pou kone si pa ti ena radio prive? Kot ti pou kone pe met dimoun dan koulwar, pe mor, pe met dan sak plastik? Kot pou kone lekor pe al Bigara, si pa lekor? Ena enn dimoun inn fini al kremasion tou. Kan li retourn lakaz, li gagn call telefonn, vinn sers lekor. Li fini al fer servis tou, bann ritiel ki fer. Me tousala, se radio prive ki'nn fer nou konn sa. Avek sa lalwa la, nou pa pou kapav fer sa. Zordi, li vinn enn problem extraordiner pou bann la. Parski dimoun pe konn boukou sa, parski MBC, ou kone, nou tou kone ki pase lor MBC. Personn pa get MBC. Mwa, mo pa get MBC. Pou li, pena lalwa. Pou li, pena lalwa, pou li, li fer seki li anvi. Sa, se lakwizinn TV. Me la, mo pou dir ou enn zafer. Mo pran lexanp Kistnen Papers. Lot zour, Alkiz Ramjee inn fer enn video extraordiner, enn program Spotlight lor Kistnen. Ki'nn ariv Kistnen. E petet ki pou ena enn parti 2. Me sa lalwa la pase, pa pou ena parti 2 la, Nawaz. Parski aster li pou bizin al dimans ansam pou al dir ki dimoun inn donn li linformasion, kot kisannla ki'nn dir li kamera Safe City inn disparet, kot li'nn al gagn sa foto ki zordi nepli ena kamera Safe City devan Apollo, kisannla ki'nn al tir sa, li pa pou kapav fer tousala la. Parski sa lalwa la, aster, pou dir li koumsa, on ground of confidentiality, to pa kapav kasiet deryer sa pou vinn sa, to bizin vinn dir IBA, e sinon li al devan ziz ansam, li dimann enn lot. Alkiz Ramjee, mo konn li bien, li pou aksepte al dan prizon, li, hein. Li pa pou al dir ziz ansam la osi ki so sours ete, kot so dokiman ete, parski li enn zournalis ki so respekte. Me enn zafer mo kapav dir ou, samem ki mo ti pe montre Dick Ning Sue, pe dir ou zafer sours la, li pa pe konpran. Investigative journalism, fini net. Ou pa pou kapav fer okenn program Serenity Gate, Misie Mervyn Bitton. Les mo fini dir ou. Parski tou bann sours dinformasion, tou dokiman ek temwin, dimoun inn donn linformasion, bizin vinn explike. Me zis pou aport enn lekilib dan seki ou pe dir, zis pou aport enn lekilib dan seki ou pe dir. Mo konpran tou bann pwin ki ou pe dir, me eski kelkepar, sa pa vinn mie responsabiliz bann zournalis osi? Responsabiliz bann zournalis dan lamezir ou zot nepli kapav fer zot travay, Nawaz, sa se lamizamor du journalisme d'enquête à Maurice. Mo konn Axel Chenet bien, li fer bann travay pou ICIJ. E li, komie zafer li'nn explike lor sa bann zafer, kouma apele Pandora Papers, Panama Papers, et cetera, et cetera. Me tousala tegn la, parski, get mo pran enn sel lexanp, mo pran lexanp d'Angus Road. Dan parlman, pa kapav poz kestion, ou dakor ar mwa? Ti ena walkout, ti ena gran lager, Pravind Jugnauth ti pe lir mo par mo pou pa reponn kestion. ICAC pa fer lanket, inn ariv 10 an. 10 an. Pravind Jugnauth ti dir li'nn al laba, inn gagn 1 an la. ICAC pa fer nanye. Sa, ni ICAC fer nanye, ni parlman poz kestion. Aster, ou dir mwa koumsa, enn radio fer enn travay dinvestigasion zournalistik, pou li vini, li vinn prezant Angus Road. Parey kouma ti fer lor plato L'Express. Ena bann rekour legal kont bann zafer koumsa. Non. La, linpresion ki nou pe gagne, kan nou ekout sa bann explikasion la, se mem pa pou al get sa rekour legal la, apre se pou pa sorti ar linformasion la mem, finalman. Ou pa kapav sorti ar linformasion la mem. Ou'nn fini tase ou. Sa mo dir ou'nn tase deryer la. Alor, la, radio prive pa pou kapav fer sa, Télé Plus pa kapav fer, Top TV pa pou kapav fer, L'Express, se pa ki, online pa pou kapav fer. Me kot ou'nn ale la, ou'nn blok parlman, ICAC pa pe fonksione akoz nou kone ki fer. Isi, ou'nn blok tou bann radio prive. Aster lor rezo sosio, personn pa kapav met nanye lor Facebook. Bon, isi, mo pa kapav fer enn video al mete la. Parski la, Cybercrime Act, nek mo dir ou enn zafer, nou bizin get toulede lalwa ansam, hein, pa bliye ki ena enn lot lalwa, inn fek pase dan parlman, seksion 23. Li dir ou koumsa, failure to moderate undesirable content. Ki vedir undesirable content? It shall be the responsibility of the administrator of an online account, li aplik a bann radio prive osi, to moderate and control undesirable content. E kan ou get undesirable content la, li pe dir ou koumsa, enn zafer ki deceptive or inaccurate, dapre li. Deceptive, inaccurate. Mo pran lexanp. Pravind Jugnauth, li ti dir ou an 2008, Govinden inn vinn get li, inn dir li, pa pou aste terin, li pou pret li kas, pey li tigit tigit, li pa. Me mo'nn montre enn dokiman lavey, landime, pardon, 2004, li'nn signe kouma akerer, li ek so madam. Me sa ki ete deceptive sa, inaccurate sa, undesirable content sa. Me ou bizin pran sa lalwa cybercrime la, ansam avek sa lalwa IBA la, e ou gete kouma li afekte bann radio prive, parski ou'nn tase. Dakor, Jean-Luc, get sa, nou tou nou koze tou sa letan la, me dan lapratik, ena enn zafer ki nou bizin konpran bien. Lisans enn radio, si sa lalwa la vote demin, li pou zis 1 an. Mwa, mo get le ka de Top FM. Le ka de Top FM, so, ou koriz mwa si mo fer erer, Mervyn Witten, so lisans pe vinn aterm, bizin renouvle mi-desam. Le 12 desam, inn fini anvway lademann oubien inn fini anvway sa prosedir ki ou bizin fer la, inn fini fer li depi Sa inn fer depi lontan. Depi out. Kan li pou donn ou lisans la, si lalwa la vote demin, li proklame, li pou vinn pou 1 an. Wi. Si pa ti pas sa lalwa la dan sa irzans la, dan sa vites la, lerla lisans la ti pou 3 an. Wi. Nou dakor la, dapre sa seksion 22 la. Ki vedir, si mo pran desam 2021, mo azout 3 an, nou ariv desam 2024, ki pou depas 5 an pou prosin eleksion. Savedir desam 2024, Top FM ti pou ena tou so liberte pou li ale, li al fer so Serenity Gate, pou li al fer tou so bann zafer san ki li bizin al disclose devan ziz ansam lidantite on ground of confidentiality, de kisannla ki donn li linformasion, kisannla ki donn li sa, et cetera. Alor, eski nou pa pe trouve klerman la ki degaze pe pas sa lalwa la, parski si Top FM ti kapav pas sa an zanvie. Me si pas sa an zanvie, ou fini al donn Top FM 3 an la. Ou pe konpran ki pe arive la? Akoz sa, mem sa pas sa an desam la. Sa nimero 1. Nimero 2, aster, tou seki nou'nn koze la la, me 1 an ou pou ena enn lisans aster, ki Radio Plus, ki Top FM, Radio One, tou bann sa. Me alon dir ki dime finn ena enn kontravansion a set lwa, sa lalwa la inn rant an aplikasion, ou ena enn sanksion ki'nn administre, nou kone kan li renew license, li pou get past conduct, nou kone ki li pa pran konsiderasion judicial proceedings ki deza devan lakour, li kapav pa renouvle ou lisans, e nou kone ki kan li'nn donn ou sa 21 zour, li aplikab dan 21 zour la, kanmem ou pe al dan panel, ouswa ou panel, ou pe al judicial review, me selman zafer la inn fini aplikab. Right? Mwa, mo kestion se sesi, ou pa dakor desizion panel, ou'nn al judicial review. Be judicial review, nou tou kone, ou bizin leave stage avan, apre ou pou al lor merit stage, li pran letan, li pran boukou letan. 1 an edmi, 2 an, non? Me ou lisans inn fini expire, by the time ki ou pe konteste ladesizion, dan lapratik, ou biznes inn fini, ou lantrepriz inn fini kraze. Tou seki nou pe koze la la, nou pe koz enn sistem kot pe al met bann radio dan enn, mwa, mo apel sa enn mizamor, mwa. Mwa, mo apel sa pe al touy bann radio. Amwin ou anvi vinn enn radio tiatwa. Si ou vinn enn radio tiatwa, kapav lerla bann la pou renouvle ou lisans. Alor, ki definitivman, dan prosin gouvernman, nou pe scrap tou sa bann lalwa barbarik ki'nn mete la. Me pa zis sa lalis ki nou'nn tande zordi, an term de kominikasion, an term de sa, me osi lor seki mo ti dir, lor sa, pa kapav ki det piblik inn ariv lor 500 miliar roupi e ou'nn anlev sa lalwa ki dir bizin enn debt ceiling la. Ou bizin remete debt ceiling la. E osi sa lalwa ki dir ki ou gagn drwa pran ninport konbien kas ou anvi depi dan Labank de Moris pou donn seki ou anvi la, sa osi sa lalwa la pou scrap. Me zis pou dir ke mo pe get enn rapor ki fek sorti, Global State of Democracy Report 2021, kot se par IDEA. IDEA se Institute for Democracy and Electoral Assistance, International IDEA. Moris dan top 10 democracies with biggest declines, clean elections comparing 2020 à 2015. Nou premie lor decline ki ena, ou trouv Moris lao net la. Sa enn. Deziem, li dir ou democracies with greatest declines over the last 10 years, la osi ou trouve Moris dan top 10 an term demokratik. La, avek sa bann lalwa ki ou pe pase la, be nou pou pli decline ankor. Alor, mo mesaz, se... Wi, Misie Badin, avan ki ou clore, enn, mo kanmem ena enn kestion inportan. Lalwa pe pase demin, donk, sof mirak, li pa pou pase. E nou touzour espere enn mirak toudmem. Lalwa pase, ki rekour legal ena pou konteste sa e ki manier pou fer li? Me premierman, mo kapav dir ou, si lalwa la pase, nou pou al sou seksion 17 de la Konstitision. Parski ena boukou bann drwa ki pe breach. Apre, nou ena osi enn zafer ki tre inportan lor sa zafer ki zot pe pran pouvwar zidisier, zot pe met sou lexekitif la. Sa, se enn zafer separasion de pouvwar ki tous a lartik 1 de la Konstitision. E nou pou al, Me an atandan, tou bann sanksion, tousala, li aplike, lalwa vinn aplikab, letan ki sa pou pran. Me sa mem zot bi. Par exanp, enn radio kapav fini ferme so biznes, fini detrir. Se sa zot bi, se sa zot bi. Non, me lakestion osi, sa kontestasion la, kouma pou fer? It will serve its purpose. Kontestasion bizin fer par enn aplikasion sou lakonstitision pou tou bann breaches ki ena, ki sa lalwa la, li pa align avek lakonstitision. Ou kone, dan lartik 2 de lakonstitision, tou lalwa ki pa aligne avek lakonstitision, li pa konform a lakonstitision, li, to the extent of that inconsistency, li null and void. Eski se pa enn lot exanp de plis ki nou bizin Lakour konstitisionel? Bizin atann lalwa, bizin atann lalwa promilge pou... Wi, mo kontan koz, mo kontan koz laverite ar mwa. Wi. Pravind Jugnauth pe fer sa zis pou li aste enn period de tan ki personn pa pou kapav kritik li lor bann radio prive, e si kritik li lor bann radio prive, lerla li pou shoot the messenger. Setadir li pou shoot radio prive la mem lerla. Wi. Akoz sa ou pe gagn lisans 1 an, akoz sa ena tou sa bann zafer la. Me sa gouvernman la pa pou tini, li pa pou reste. Sa kontestasion la, Rocher Bades, eski bann radio prive bizin vinn ansam an term de locus standi? Eski tou, ouswa sakenn individielman kapav met enn kes? Mo panse ki, ou kone, zordi ou fer enn emision extraordiner. Mo pa kone kouma pou kalifie sa, me mo felisit ou, Nawaz, mo felisit Mervyn, mo felisit Eshan Khodabux, mo felisit Kris Konai. Parski seki zot inn fer zordi, zot inn demontre ki mem zot dan enn sitiasion komersial kot zot compete ar zot kamarad, e ki sakenn anvi gagn pli gro lodians, et cetera. Me kan inn ariv pou dibout ansam, pou anpes enn zafer de mal arive dan nou pei, ki tous a la liberte d'expression, arbitrer, ki tous a la demokrasi, e enn zafer ki pou al sanz nou pei pou toultan la, hein, demin sa lalwa la vote. Zot inn ansam, zot inn dibout ansam, pou mwa, sa mo fer, li tous mo leker sa. E mo lans enn lapel ki tou Morisien bizin swiv sa lexanp la. Kanmem ki ou ete, kanmem kot ou ete, kanmem, kone, fode pa ena divizion dan sa bann zafer la dan Moris. Tou bizin ansam pou kapav lager pou sa Lil Moris ki nou, nou anvi ena dime la. E prezerv sa bann valer ki nou ena. Inn lager pou sa bann drwa fondamantal la. Donk, de, trwa radio kapav vinn ansam, met enn kes komin. Definitivman, kapav vinn ansam. E mo pou apel pro bono pou zot tou, avek enn panel avoka. E la demars de sa platform sitwayenn la osi, li plozib. Me les mo lans enn deziem lapel, mo'nn fer li samdi, mo pou refer li zordi. Kone, ena trwa dimoun pou mwa ki fode pa vot sa lalwa la. Trwa dimoun ki'nn travay dan bann radio prive. Gilbert Bablee, Kavi Doolub, avek Subhashini Lashman Roy. Parski si zordi zot rant dan parlman, zot gagn enn sertenn notoriete, enn sertenn, dimoun inn konn zot, se parski zot ti pe travay dan bann radio prive. Ena pou plizier, plizier ane. E Sandra Mayotte. E Sandra Mayotte osi. Sa bann dimoun la, zot pena ledrwa moral pou al met enn vot pou enn lalwa ki dir donn enn radio 1 an lisans. E dezieman, ki dir disclose source, e trwazieman, ki dir met lamann 500 000 roupi. Wi. Alor, si zot pe ekout mwa, mwa osi mo ti dan gouvernman, Pravind Jugnauth ti pe vinn Premie Minis, mo'nn desid pou mo pa pret serman sorti ale. Wi. Xavier Duval ti ena enn problem lor Prosecution Commission Bill, li ek PMSD ti sorti ale. Nando Bodha, resaman, li dir ou, li trouve ki zafer la inn kadnase net, li pa kapav fonksione, li'nn sorti, li'nn ale. E zot ena le devwar moral anver zotmem. Anver zotmem dabor. Deziem, anver lapopilasion. E trwazieman, si zot anvi zot karyer politik progrese, be pa get zis Jugnauth. Aster mo kontigne sa lapel la a Ashley itou, a Navina Ramyad, a bann lezot zenn. Parski pou ena enn tablo nwar ki pou penn dime la. Sa tablo nwar la pou grave dan listwar avek non sertenn dimoun ki pou al anlev sa bann drwa fondamantal ki bann Morisien ena. Parski demin sa lalwa la, Jugnauth pa pou la, Jugnauth pa pou la toultan. Nul est éternel an politik. Nul. Me zot, zot ena enn karyer, zot rant dan politik pou servi zot pei. Demin, zot ena lokazion servi sa pei la, pa vot pou sa lalwa la. Dakor, voilà. Se sa mo mesaz. Mersi boukou, Rocher Badin.